No nii, olen siis tulnud taaskord kalale ja seekord siis esmakordselt kohas, kus ma ei ole tänaseni veel paadiga püüdmas käinud. Talvel küll olen käinud siin küll ja küll, aga suvel paadiga ei ole käinud. Ja mis te arvate, kus ma võin olla? Ehk siis olen tulnud Pärnu lahele koha trollima. Ja minu jaoks on see esmakordne püük siin. Ja vaatame, mis siin saama hakkab. Et kell on praegu 5:42 hommikul. Paate on siin juba, võib öelda siuke 20 paati võib küll peale olla siin praegu juba. Ja tulin siis esimest korda. Mõtlesin, et kuna ma siin käinud ei ole kordagi, et tulen siis teen ka selle esimese proovi ära, et mis seal ikka. Tegelikult olen ammu tahtnud tulla juba, aga siin varasemalt ei ole lihtsalt pihta saanud, et kas tööd on siis palju olnud või on siis muud asja toimetamised. Ja loomulikult on ka igast muid kalu siin püütud. Aga et seekord siis jah, esmakordselt ja vaatame, kuidas siis minema hakkab, et kas õnnestub midagi kätte saada. Panen ridvad valmis ja siis vaatame edasi. No nii, ridvad on valmis ja võib alata. Vaatame, mis siis Ahti meile täna näitab. Kas näitab midagi ilusat? Isegi kui ei näita, ei ole sellest ka midagi. Ilm on ilus, tuju on hea ja läheb lahti. Käis just üks ilus otsas. Nüüd on teisel pool. Olen leidnud siin. Olen leidnud kohaparve. Midagi suurt ei ole, väiksed. Sõitsin üle, märkisin koha ära. Kus kohast otsa tuli. Minu esimene Pärnu lahe koha on siis selline. Vaatame, mis siin on siis. Ühesõnaga, tuubel oli mul otsas korraga. Ja vägev. Et siin samasugune väike punn, midagi suurt ei ole. Põhjas näitas enne ilusat suurt kala. Lähen sõidan samast kohast üle uuesti. Samasugune väike poiss. Et sain täpselt ühe koha pealt mõnusa tuubli siukse väikse. Tuleb siis kolmas kala. Tundub, et siiski samas klassis jälle väike. Aga kala ikkagi on ja näitab. Leidsin siin ühe koha meestest eemal. Vaatame. Ilusaid suuri kalu näitab siin vahepeal. Ja õnnestub mõni ilusam ka kätte saada.
väike paras väike pulk. Nüüd on ilusam küll kui enne. Vaatan, võib-olla on äkki on isegi kahva vaja. See võib täitsa mõõdus olla. See võib täitsa mõõdus olla. Kohe selgub. Näete, 2 senti jäi mõõdust puudu, aga vägev. Ikkagi ilus kala. Ikka laseme siis parvest uuesti üle. Vaatame, kui õnnestub veel mõni kätte saada sama koha peal. Siin näitas kõvasti all. Päris pull. Ma heal juhul 5 meetrit on järgi. Lasin sisse ja kohe tragis kärsutidi külge. Läint ei jõudnud allagi minna, kui tragis omale konksu sisse. Aplad kalad ikka. Läint ei jõudnud põhjagi minna, kui kohe käis rabamas poole vee peal. Risti on otsas, sellepärast tunduski nii raske. Näete, apsti, väga suur kala. Suurest kalast haisugi. Kõhu alt on kuidagi sisse endale raudselt. Mine uju. Korralik tööpäev. Praegu siis 9. kala. Näete, sellised pulgad on enamus. Paar tükki on olnud siukest kabedamat. Üks oli 43 senti ja teine võis olla siuke 40, et seda ei hakanud isegi mõõtma. Praegu siis kuskil hakkas nüüd 9. või 10. kala, et juba hakkab vaikselt sassi minema. Võtmisi on ikka päris meeled. Ja muidugi otsast läheb ära ka päris palju neid. Üksinda on siin paras nikerdamine. Pead nagu paati juhtima ja samal ajal neid valu tagasi ka laskma. Müstika. Et müstiline, tulin hommikusest kohast nüüd tükk maad eemale. Mõtlesin, proovin vähe teisest kohast.
ja mitte üht võttu ka, noh. Täitsa nagu kaevust. Kala nagu all näitab. Olen siin proovinud nüüd vasakut kätt siis. Vasakut kätt olen proovinud erinevaid värve. Ja ei muufigi. Teisel pool siis on ikkagi sama lant, mis enne oli sinine. Ja ei mitte midagi. Kala all näitab. Huvitav. Kas pani suu lukku või mis nali see nüüd on? Aga tundub, et siin kaugemal ikkagi on ahvenaparved ja koha nagu tundus olevat seal kalda pool rohkem. Aga vaatan natuke lasen veel edasi. Lasen veel veits maad edasi ja kui midagi ei toimu, lähen samasse kohta tagasi. Seal näitas päris kõvasti kala all. Nüüd on siis vähe vaiksemaks jäänud, aga ikkagi tuleb selliseid väikseid klutte. Mõjuga edasi. Väike kokkuvõte hommikupoole ehk siis kuskil poole 6 või mis kell ma siin peale sain. Poole 6, ütleme kuskil 7 töötas väga hästi sinine, aga nüüd on siis kala läinud. Nüüd on siis selline tunne, et kala helistab rohkem rohelist ja kell on kuskil, kell saab kohe 9:45. Kell on 9:45 ja praegu tundub küll, et kala eelistab nüüd rohelist lanti rohkem kui sinakat. Aga jah, kõik on siukse enam-vähem ühe mõõdupuuga löödud nagu. Kõik on enam-vähem siukse ühe mõõdupuuga. Väiksed kalad. Suurt näitab küll all siin. Mitte just väga palju, aga suur võtma ei tule. Eks suur ongi muidugi kavalam ja targem. Aga vaatame, aega veel on ja ka ma viitsin siin alla, et püük on muidugi mõnus ja äge. Paatja on hästi palju peal ja nagu näha on, siis siin ikka enamus loobivad tagasi. Tuli päris hea raksuga otsa. Vaatame, mis siit välja tuleb. No kohe vaatame, mõõdame ära. Ja taaskord siis 42 senti. Läheb tagasi. Ära mammat, kutsu papa. See võis praegu olla siis selline äkki 16 kala või? Ja 16 kalast mitte ühtegi mõõdukala. 3 tükki on siis olnud vähe suuremaid. Üks võis olla selline 40 senti. See, mis ma praegu tagasi lasin, see oli 42 senti. Ja üks oli hommikul 43 senti. Et ülejäänud on kõik siuksed 35 ja vaatad isegi veel väiksemad. Aga vägev ikkagi. Mõnus.
kala saamine ei peagi lihtne olema, et tuled ja ainult kakud, kotid täis ja lähme koju. Ei, mina sellist püüki, mulle selline püük üldse ei meeldi, et minu arust ongi mõnus, kui pead kõvasti vaeva nägema, et kala kätte saada. Võtte on siin olnud kõvasti, et neid ei hakka üldse siia juurde arvestama, et arvestan just neid, mida olen tagasi lasknud. Ja praegu siis on jah selline tunne ikkagi, et võtab rohelist, sinist ei ole keegi puutunud. Ja praegu siis olen rohelisega 3 tükki järjest saanud siin. Aga vaatame, las nad alla, et mis me neist lantidest siin ikka vahetame. Tuleb see, mis tulema peab ja nii on. Mina püüan siin teistest eemal. Ma seal pundis ei viitsi püüda. See mõttetu. Risti-rästi liinid jooksevad. No kuidas sa püüad? Siin üksi oma ette hea rahulik. Vaatasin ära, kus kivikarid on. Ja seal näitas ka kohe kala, et järve peal, mere peal olen esimest korda, aga see mere peal püük käib samamoodi nagu järvede pealgi, et ei ole midagi teistmoodi. Nüüd siis võttis sinist lõpuks. Päev oli rahu, sinist ei puutunud. Aga midagi suutist ei tule. Samasugune väike pulmista, nagu nad kõik on. Ei läks äragi. Hea seegi. Pääses ära õnneks see väike. Ja nüüd võttis järgne hõng. Näete, seda siis action käibki. Üks võtab, teine võtab. Ja siis no, läks ära. Sai minema. Sai minema. Just sõidan siin ja vaatan loodi pealt, kui palju neid kalu siin ikka all näitab. Koha otseselt kivikari peal ei ole, et ta on nagu kivikari ümber. Ja kui on sellised üksikud suured kivid või nii, tihti peale ta passib ka seal kivi taga varjus. Aga jah. Selle aparaadiga on ikka hoopis teine pilt. Kui see niisama siin ringi sõidad, et siis sa ei saa aru, siis sa tegelikult ei saa aru midagi, et mis siin põhjas toimub. Mäletan neid aegu, kui siin aastaid tagasi sai ahvenat püüdmas käidud talvel. No ikka päris hoolega sai vanasti käidud, nüüd ei ole enam aastaid käinud. Aga siis oligi selline, mitmeid kordi oli selliseid juhuseid, puurisid augu, hakkas ketti tulema, kutsusid teise lähedale, kaaslase kellega siis olid, sõber või isa või kes iganes. Et mul endal oli siin isaga mitmeid kordi sedasi. Mul hakkas ketti tulema ja ahvenat. Ja kutsusin isa ka, et tule ka siia, et siin on kala all. Kogu aeg tuleb üles alla. Isa jäi algul eemale ja ei mitte muhvigi. Siis ütlesin, et tule puuri päris juurde siia. Mis meil võis olla siuke 10 meetrit vahet. No, papsil mitte üks tonks ka. Ja siis ongi need, et ahvenaparved võivad teinekord istuda sul väikse ala peal, teinekord on ilusad ahvenaparved, kus on siis kivikarid ja ega nad tihti peale ka kivikari peal ei ole, aga siis ongi selline tunne, et
teed augu ära ja järsku hakkab tulema ja teed 5 meetrit eemale augu, mitte üks tonks ka. Et kuidas see siis nagu võimalik saab olla, aga täna ma seda loodi siin vaatan ja seda põhja, et kõike seda pilti. Et nüüd ma hakkan siis asjast aru saama, et miks siis siin kala on ja miks siis 5 meetrit või 10 meetrit eemal kala ei ole. Kahju, kombain maha jäi, oleks võinud ka kombaini siin täna proovida. Käisin seal tagapool, laevatee pool. Seal näitas ilusaid ahvenaparvesid. Sõitsin üle sealt, kohavõttu ei saanud. Tulin sama koha peale tagasi, märkisin koha ära, kus ahvenaparv oli ja proovisin siis põigiga. Ühe võttu sain, aga otsa ei jäänud ja rohkem ei viitsinud nagu jamada. Ja siis tulin tagasi siia. Jälle siis üks väike pulk. Taas kord võttis rohelist. Näete sellised kalad väiksed pulgad. Selle õngega ka siin midagi juhtus. Ja, malts või midagi jäi külge. Või on siis väga väike kala. Aga see selgub kohe. Väike kala on otsas. Kratist on kinni jäänud. See on ikka väga väike, nii väikest täna ei olegi näinud. See on ikka mega väike. Nii väikest kala ma ei ole veel täna näinud. No vaadake, sama suur kui laint. Ja läks. Oot. Siin läheb põnevaks. Siin näitab nagu rohkem kala. Siin võib juba mölluks minna. Täitsa ilusad kalu näitab. Ennast pole ollagi ja tuleb võtta. Tuleb jälle järgmine. Jälle pisikene punn. Tulen nüüd sama rada pidi tagasi, kus mul siin all kala näitas. Näete, kala on täitsa all olemas, et ei aja siin päris udu juttu. Lood näitab suuri kalu, aga suur ei tule võtma. Panen pillik kotti tänaseks. Midagi ilusat ei näinud täna, aga kala on palju. Lood näitab küll kõvasti all kala, et suur kala ja kõike on, aga suur lihtsalt ei tule võtma. Sai siin proovitud erinevaid värve, lainte, erinevad sügavused. Ei, mitte midagi. Kõik nagu ühe vitsaga löödud. Aga vägev, selle eest kala on. Väikest kala on kõvasti
ja järelkasvu on. Ja päris hea. Kokku vist üle 20 kala sai tagasi lastud. Suurimateks jäid siis 3 suurt sain. Üks võis olla süke 40, seda ei mõõtnud. Üks oli 42, selle mõõtsin ära. Lasin tagasi. Siis üks oli, 3. kala oli 43, lasin ka ilusti tagasi. Ja teised olid siis väiksed, sellised 35 ja veel väiksemad. Siin viimases videos rääkisin kajaloodist, et lubasin siis järgmistes videodes kajaloodist veidi rääkida. Ja täna siis tutvustan teile Lawrence Elite FS9, millega ma siis kalal käin ja kala otsin. Näete, kajalood on siis selline ja imelihtne. Eestikeelse menüüga. Erinevad keeled on peal. Eesti keel, vene keel, inglise keel, mis keelt soovite. Tegemist on siis kombo versiooniga, see tähendab siis seda, et on siis kaardiplotter peal, et saad kaarti vaadata, või siis on kalaleidja. Ja siin on siis ilusti näha, Pärnu lahe peal on täna esimest päeva, et rajad on ilusti maha joonistanud kõik, et kus ma siis täna käinud olen. Märkisin ära siia kalaparved, üksikud kalad, suuremad ja kus oli kivikarid. Kasutada imelihtne. Saate zoomida näppudega või siis vajutada nuppude pealt. Väga hea abimees, näitab ära sügavused. Näiteks Pärnu jõgi siin paneme kõik laevateed, sillad, värgid, kõik on olemas. Näete, siin on siis Pärnu jõgi. Et väga hea abimees. Seadistate ära ilusti, panete paika, vajutate nuppu ja vaatate pilti, mida hetkel näha tahate. Valite siit punkti, ütleme, et sõitsite siit paadiga üle, tahate siin ära märkida, kus te kala nägite, vajutate nuppu, teine kord veel ja ongi punkt olemas. Näete siis, väga lihtne kasutada. Erinevaid teekondasid seadistada endale, kuhu minna tahate. Näitab ära sügavused, laevateed, kõik asjad. Selline on siis kaardiplotter. Täna siis vähe ekstreemsem olukord. Hullu ei hakka panema, aga segast peksan küll. 20 senti on vett. Vaatame, mis saab. See õnnestub peale saada või jään põhja peale kinni. Vägev. Suured kivid on all.
keegi mootoriga pandud, et siuke vagu on sees. Korralikud vaod on, nagu keegi kartuta. Johha ei tea, kui madal. Aga kalale peab saama. Ilusad suured ahvenad ujuvad. Suurem oht on möödas. Yes! Mis toimub? Mis toimub? Midagi on osa. Tuleb mööda. Onko se hauki? Se on hauki. Siinä on siukka mõõduhauk. Siit tuli praegu siukka mõõduhauk. See mees on segane. Ära lammuta, võta märgi ja näita ennast. Näiti. Ütleme siuke 53 senti. Child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. Your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. I know you've tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. Praegu siis õnnestus siuke 92 senti auk kätte saada Pärnu jõest ja lasin ta ilusti tagasi. Üsna kõvasti oli haiget saanud, tundub. Ei tea, kus ta räsind oli ennast. Uimede alt lõhki, selja pealt lõhki, küljed lõhki. Aga vägev koll.